Yawa dey mix that intellect. Always having ideas but no money yet. Early momo, e still dey with blanket. My guy, no wan work but your food e go chop. I tear shirt, but DK the all weather. Anywhere belle face him dey hammer. DK na the true definition of a Lagos hustler. Omo Igbo. Money, money, no like trouble. A promising artist, too many single, but still my guy never blow. Mbok, these guys are wonderful people. Tom Dick and Money. Tom Dick and Money. Tom Dick and Money. Three friends dem be. Tom Dick and Money, yo. Three friends dem be. I just play this game, e just go enter. Hey! Father, first, I just enter US, go by my house, go knock. Tell am say I wan marry pikin. Anyone wey choose, I no get problem. Na that pikin I go marry. Na Obama sha. Ha. Who be that? Hey, oh boy, na me king, na you bossing so. Hey, wetin happen? Why you do your face like say the full problem of Nigeria na your head dey keep am? Yeah, I dey midlife crisis like this. For this 15 years of age. Guy, bone that thing. Guy, no dey laugh me now. Even pikin wey dem born for Nigeria today, e don dey minus one for life. Wetin dey occur? Talk to me. Omo, wetin dey do me plenty. E plenty. Na to on TV now dey watch your problem o. Abi you wan tell me? Okay, okay. See, abeg, I need small loan. Abeg. You say wetin? Loan, small loan, abeg. Yeah, I don talk am. When you don start your story, midlife crisis, minus one, small big pikin dey owe small small pikin life. I just know say na money you wan talk about. I just know. 'Cause your own now, if you no need me, you no go find DK come. If you no need money, you no go come DK house. See, but before you proceed, make I tell you, me no get shishi. At least you go wait make I talk now. You see wetin happen. My mom still call me last week, say make I send her 20K. And between God and man, nothing dey my hand. Shishi, I no get. But trust me, by weekend I go refund you. I go refund you. You know me. Well, since this your explanation don be like movie, ma give you for Nollywood pattern, flashback. 3 months ago, you borrow one five, you don return am. But you know say that one different now. That one no be like the same matter like that, like that. Wetin be the difference? You borrow money, you no return am. Money and borrow, e dey involved, no difference. Abeg, abeg, na beg I dey so, abeg, abeg. By weekend, by weekend. I don hear na, I don hear. Thank you, my guy, thank you. But one condition o, you go drop one of your phone as collateral. Haba, haba, guy, haba. Wetin come be my guy now, abeg. You want abi you no want? Oh, yeah, okay, okay, okay. I go drop am. Ah. No wahala. Na call business now. Ah. Go take the phone, bring it. Wetin be this? Na my phone be this now. Bring the two. Ah. Wait. You know the money I wan give you, na clean money o, so I go choose clean phone o. Na my brother guy friend be that. As in, na him get the phone. This one get three camera, so in case you delay, you fit sell one. Make you recover small money in case you never pay. See, manage this one first. At least you go fit use it, side the money, repair the screen. Send me your Aza. Make I Aza man you. Make I use that one take send am. Oya, take na dey go. Take na dey go. Okay, okay, okay. I will send am now. I don send am. You say how much again? Just 20K. I like that just. Check. I don send am. Thanks, bro. Thanks. E don come. Yes. Thanks. Okay, okay now. Thanks. No wahala. My guy. Mickey Mikai. Hey, this guy. You don tey. Yeah, yeah. Guy, I dey big mess like this. Ah, wetin happen? Remember that my uncle now? Your uncle? I no sabi am o. Yeah, you fit not know am sha, na true, na true. Omo, my uncle get accident o. Jeez. Fatal accident. But you no die sha? No, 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 you no die, you no die, you no die. Na make me find you come sef, but I reach house now, DK tell me say you no dey, say you comot. I just from studio dey come as usual. Yeah, yeah, he talk am, he talk am. My guy, no be small thing o. Doctor say make we bring 150K before they go fit do anything, before they go touch am. 150K? I dey tell you. For this Nigerian economy? Bro. But the thing be say, we don fit raise like 100K for inside. So I just need small loan of 50K. Abeg, I no wan make this guy die. 50K. Abeg, abeg. Ah, Mickey, omo, your boy dry like harmattan o. But make I ask DK now. DK No, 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 no worry, no worry. You know say some kind times, DK can act a little insensitive sometimes, you know. No, no bother, no bother. Yeah. Yeah, no, no worry. But no matter sha, no matter. Thanks, thanks. Oh. Mickey, you na my guy. Even if say you no be my guy guy, but you still be my guy. You get this contribution wey we dey do for studio. Na me dey sit down on top money. Ah, thank you, guy. Thank you, thank you. I go loan you the 50K. Ah, thank you. But guy, you gats pay back. Trust me. Because person wey wan collect, e dey collect in 2 weeks time. You understand? I get, I get. So you sure say you fit pay the loan? I say, if before this weekend sef, I fit run am give you. No be say na me now. Before this weekend. Na me now. You dey doubt me? I fit call you up, say, guy, send your house. I go run am give you. No be say, abeg. You sure? No dey doubt me. You don forget my matter. Send me your answer. Hey, correct guy, correct guy. Send me your answer. Correct guy. You understand? Just send me your answer. Correct guy. You understand? Thanks, thanks. I run am for you. Thanks, my brother. One love, thanks. Cool. Ah, man, this match. Chelsea, abeg, una win Leeds na. Ah, better money wey I wan win for here. Obama pikin o. Big Dick. How far? How far now? I dey, wetin dey sup? I dey o. Hey. Oga, come watch ball. Watch ball, make you see something. Omo, I no See ball, see ball. You know say I no dey watch this thing now. I just saw Mickey outside. Eh? I never tell him comot here now. Omo, guy was now telling me about one of the uncle that had an accident, and the hospital they took him to, they were asking for 150K as deposit before they could commence operation on him. 150K for this Nigerian economy. Na wetin Mickey tell you? That was what he said now. And I had to lend him 50K from the contribution money we do in studio. Ah, that boy na bastard. No, that boy na bastard. How? Shey you know say Mickey come here. He tell me say he dey go through midlife crisis, crisis midlife. Him mama get one problem, he wan sort am out, say he need like 20K. Ah. And you borrowed him? I borrow am now. But trust DK now. See am, I keep collateral, him phone. Jeez. Hello? Yeah, na me, Mickey. Abeg, send me your account number, make I send you your 20K. Oh, okay. Ha, you mean am? Yeah, someone just paid me money. Wow, wow, that's good. Ah, okay, no wahala. You go see am now. No wahala. I go come collect my phone for weekend o. Ah, send my money first, jare, oga. Ah, ah. Hey, this guy just switch, sha. Who? Mickey. Say wetin? In this life, get street OT o. Ah, ah. Wait, you give am that money? I say I borrow am 50K from the contribution wey we dey do for studio. Ha! Ah, na me no get street OT. This guy don run me street, sha. Nice. Ha! Hey! Nice one. I go show you. Nobody go jones my guys, you go go free. Go shock you. See, Manny, you know wetin, eh? Just pretend like say you no tell me anything. You get? Just lock up. Ah! Hello? My G, how far now? Mickey, wetin dey sup? I wan come collect my phone o, you dey house? Eh, I dey house. Manny dey house? No, Manny no dey. Wetin happen? Nothing, nothing, nothing. E get wetin e wan make I do for am before, but I never really see am do, so I dey avoid am. Ah, Manny no dey house, sha. Manny no dey. Okay, no wahala. I dey come now. Okay. The game is set. O set go. O set here. Mickey, e dey come. I say e dey come. Enter house. Eh, when you don push door. Enter house. Ah. Enter house. So, see the bastard. He come meet me. Say him mama do one thing, one thing. Midlife crisis. Wetin happen? Say mama get problem. Say make I borrow am 20K. Eh? Yes o. As sharp guy per se, I borrow am the 20K. But I collect collateral of him phone. The phone get three camera. I collect collateral. Say okay. He go meet Manny. Say me Manny, say him uncle get accident. Me tell him mama o, tell Manny say him uncle get accident. They need to deposit money. You don't mean it. Manny carry 50K. Say him dey do a job for studio. Blah, blah, blah. Carry 50K. 50K. Give am. Now, me, I don fit recover myself because I hold him collateral. So that guy wants to dupe the two of you. Life. You know, there is nothing that you will not find in the young people of these days. I don't understand. Wait, 20K. You should give him 20K in this economy. Anybody who has 20K now is a ritualist. In fact, with double chief. Hey, and then Manny too has somewhere can pull out such money from. Ah, Manny no fit borrow him own career 50,000. He dey borrow person. That's his career cannot blow. It's not a curse. Bro, how far? Ah, Mickey, wetin dey sup? I dey big man. How you be? Man, thanks for the loan, jare. Ah, don't mention, don't mention. Where the phone now? Oh, the phone. Yeah. Ah. Ah. How far, bros? Good o. Ah. Miko Mikai. Na me no get street OT, abi? See your money for here o. Two five plus your SIM card. We don sell your phone. Take it. Take. DK, I tell you say na my brother friend cousin get the phone. Hello, young man. Edeke ni, go get out. Ọ gbasara you. And that's on period. Abeg go. You dey force say you smart, abi? One guy, one aba. Abeg, young man. Zuzu fo. And we be guys o. Eh? We be females. We collect money, spend am. Wait, food dey house, abi? Food dey. And again, how much is the two five, abi? Buy shaving stick and clear those nonsense on your chest. You are looking like what you are going through. Food dey. Thank you. Come, come. Abeg, just give me like 1K, then we just use our arrange dinner. Yeah, abeg, just Miko Mikai. Young man, walk out. And stop obstructing my view. Walk out! Tom, Dick and Manny. Three friends, dem. Yeah! Ah! Nigeria has finally finished me, oh! Hey! Tom, Dick and Manny. Tom, Dick and Manny. Tom, Dick and Manny. Three friends dem.